сутаралла бохуш йолу хӀуманна тӀедалийна ду адам ша, «وأحضرت الأنفس الشح», боху Дала Къуръан чохь. Сутараллина тӀедахкина дара догӀмаш аьлла. ХӀора саг вон шен дегӀ дӀахоьций, шен дегӀана хьехам а ца беш, шен дегӀ керахь а ца латтош, хам бар бохуш долу хӀуманна тӀехь шен дегӀ Ӏама а ца деш, шен дегӀ иштта цхьаъ дӀахоьций цо, оха дегӀо сутаралло вай хӀаллакдийр ду. Я дерриг дуьне хьан долахь далахь, хьан долахь и далахь, и дуьне даг чохь хила ца деза хьан. ХӀан аьлла, и дуьне керара делира хьан, хьо верг хила волуш хила везаш ву хьо. Хийцалур воцуш. Кара деана хьуна, ткъа а хьо верг хила везаш ву хьо. ХӀунда хала дац Дала, «الأيام نداولها بين الناس», боху Дала, халкъана юкъе денош хьийзош ву ша. Цхьана дийнахь хьо вузаво ша, вукху дийнахь хьо мацварг ву ша. Цхьана дийнахь хьо шелво ша, вукху дийнахь хьо вохаво ша. Цхьана дийнахь хьо велхавахь, вукху дийнахь хьо вела а варг ву ша. Денош хьийзадо хьуна ша халкъана юкъе, боху Дала. Массо а хенахь цхьатерра хир дац хьуна. Цу хенахь, цундела хьо паргӀат волчу хенахь, хьо готта волчу хенахь санна шен кхайкхалахь боху. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь догӀу иза, эвлаяийн къамелехь догӀу иза. Цхьана цхьа шеко а йоцуш, Далла жоп луш волуш волу саг муьлхачу киртиг чохь ву хьуна аьлча, иза ахьа а, аса а сайцарна дуьстичхьана хуур долуш ду иза. Хьо паргӀат волчу хенахь, хьо гаттенгахь волуш санна, хьайн цомгуш верг, нехан цомгуш верг дага а вайтуш, элчан уммат дага а дайтуш, Ӏалайхиссалату вассалам, сиххи волахьара со аьлла а ца хеташ, оцу хенахь, цу хенахь санна хьаста а луш Деле. ХӀунда аьлча хьо вуьзна а волуш, хьо паргӀат а волуш, хьо сингаттамехь а воцучу хенахь велха дог ца догӀу хьуна. Цхьа жимма хьуна цхьа сингаттам тӀехӀоттабелли-кх, цигахь дӀа араэккхий, зераташка а воьдуш, доӀанаш а деш, доӀа де а олуш, цигахь тӀаккха сингаттаме хьевза хьо. Вай, оцу и хьо гатвина волуш волу Дела, хьо паргӀат волчу хенахь хьо гатван хала долуш Ӏаш ма вац. Ва хала ма дац хьуна хьо гатван. Хьан сица, дегӀаца дӀабоьдуш болуш болу болх барий, вай са тӀе а ца кхуьуш, оха вай дегӀаца дӀабоьдуш болу болх, вайн хастам ма дага а ца догӀуш. Вон бисча вайга зуьхьа ламазаш ма де боху, зуьхьа ламазашах цхьа ши ракаӀат суннат ламаз оха вай дегӀан тӀера луш сагӀа ду. Оха вай дегӀан тӀера луш сагӀа ду, вай могушаллин тӀера, ши ракаӀат суннат ламаз. И деш волуш волу сагана Дала рицкъан паргӀато, сахьихь къамелаш ду цу хьокъехь, хьадисаш ду хьадаьхкина. ТӀаккха иштта тасбихь ламаз хьокъехь ду сахьихь хьадисаш. Цхьа юкъ-юкъера, масала, сахьихь хьадис доху, юккъехь оццу, тӀаккха вай буьйцуш болчу балханна цхьа заӀиф хьадис да мега цу юкъахь, цхьа шиъ догӀахь. Ткъа и боху ма дац, хӀара Ӏамал заӀиф яьлла боху ма дац. ФукъахӀаш ма бац сахьихь къамелаца бен кхел сацор йолуш. Хьажалахь, цхьаъ, шолгӀа хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заман чохь дуьйна схьа, и кху хьадисаш хьа а лаьцна, табиӀинаш, табаӀ-табиӀинаш, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш нах лела а йина йолуш йолу Ӏамал, хӀокху дийне тӀе кхаччалц шайн зӀенаца хьаеана йолуш йолу Ӏамал мутаватир хьоле чӀагӀлуш ю-кх. Хьал мутаватир хьадис деача муха чӀогӀа хуьлу, иштта чӀагӀло-кх и Ӏамал, а цара массара а чӀогӀа леладар бахьана долуш. ТӀаккха тахана вайга хӀара ма де, и ма де, хӀара ма де. Доккха хӀума дац и дийцар. Доккха хӀума дац. ТӀаккха оцу тайпана нах Дела хьахорах бух беттар.